Ounane mbu ri mehi ndi imbwo oukuru wombazu mbu twi. Ounane mbwi wa eta ozondjemeno, wa eta ondjemeno tjinene, mena rokutja vi, omundu ngwi ngwa nana ponambo, eye mena rokutja ke ri mondero yohoromende ndji tu na yo mehi ndi, otje ha yandjerwa kutja a kare nouyara morukondwa rwe, ngu ri mondero yohoromende ndji ri po, eye nambano ngwi yandjerwa kutja omundu nga kature koruveze romukwao ngo. Tji tji yeta ouzeu wokutja ngwini ngu ma tjiwa poruveze rwe, eye pa tja tja ponamba kape na ruveze, ke na ousemba mbo tja kohoromende, orondu maku kaitavererwa ohoromende, okutja kehi ya nao otji pe eta ouzeu. Mena rokutja omundu ngwa yandjere pona, eye pona kape, omari okuyeta kee i, ouingi wovandu mba tura po ke wi, kehi yomuano mbo, eye otje yandjera okatwi uriri, ka ture konango. Otji tja eta otjiṋa ihi ngahino pu pa za ovakwetu, tja Makange, omundu ombara ndji yandjerwa kutja ka ture kOmakange, omundu ngu ri kehi rarwe, kehi rOvambo, okuyandjera kutja twende kOmakange nge ri kOkaoko, pu nai ovandu otji ve ura, orondu ngwi yandjera ka tjiwa kutja ovandu ve ṱa pi, imba mbe ri po kave na ousemba wokutja kako. Omundu umwe ngunda ama tja omambo tjiri mutu matji zu kohoromende mena rokutja ami mba undja rukuru kutja vi, ohoromende mai yenene okutjevera otjiṋa ho kutja katji tjitwa, orondu pa kurama moveta oini ya Namibia ndji tu na yo kutja i tja vi, omundu ngu ma vanga okunana ondarata porukondwa ndo, ma sokuyandjerwa i yotjiwaṋa tji tji tura mbo. Na ami otjokansela ya Pupa, mbi ye kumuna ovandu mbu mave uru okutja ponambo pa tuwa ondarata, ami tji me tara mu indji oveta, tji me pura ku wo kutja vi, nu eṋe tjovandu, eṋe mwa sokutja mwa haama mwa yandjera poo kamu yandjerere, owo ve tja kakweṱe katu haamene, okutja omundu otji undja kutja nohoromende konango tji i ha tjiti ko orupa poo tji i ha tjiti ko omaṱunino wa indjo ndjemeno ndjo. Otjihungiriro tje ya tjozoheta. Tjinga ze ya, aze etu imba woSwapo, ounga kutja eṱe katu ya itaera ozoheta. Ngunda kwe ya ovandu wohoromende ave tja, katu ya itaera ozoheta nḓo, kamaatu itaere mehi retu. Ovahungirire wohoromende ave tja, twa aruka, nganda mu ripura, kombunda matu kotoka, tu ye kuninga otjihungiriro tjozoheta, tu ye kuhungira rukwao. Ave ya, otji va aruka. Ngamba kave ya kotoka. Imba kombunda ave hungire. Imba tjinga ve tja uriri kamaatu itaere ozoheta. Nomaṱunino ngo kaye ri komunda mbo au ye ri kembo wa Makange porwao. Otjiṋa otja takavara ehi arihe, ngandu tji matji ye kuṱuna morukondwa ndo rwandje rwa Pupa, ami otjokansela ya Pupa, munda mbwi wozombombo mbwi. Munda wozombombo, ovandu va utu okukonda ozokamba, va utu okuungura kutja pe ungurwe ngamwa apehe pu mave vanga, poo ve ture apehe pu mave vanga, posi ya imbo ovanane vorukondwa ndo, owo mbe ri ovaukongo ku ku sokupurwa, owo otjiṋa ho kave tji i, posi ya inḓo ozohambo nḓe ri mo, tu zuva kutja za yandjerwa ovandu varwe. Me hee ovandu mba, ovature oveni mba ovaukongo, mbe kaanda mombombo, orondu ri orukondwa rwa Pupa, owo ve tja mu ture ovandu vehi rOvambo, nowo mbe yandjerwa okuza kehi rOvambo, mbe he ri omundu otja kwami, mbe hi na ousemba okuyandjera korukondwa rwovandu varwe. Ounane mbo ombu ri ondjemeno ndji wa kakuta kumwe nokutja mounane mbo mwa eta ondjemeno mu indi ehi. Omundu tji mo vanga okuungira okaṋa kamwe, omayuva omape mape nga, ami otjomunane wa Pupa motjipolitika, me tjiwa orukondwa ndu za mOtjamaungu okukaanda kOtjirongo kozongombe. Orukondwa ndo rwa Pupa, posi ya nai, omundu mo zuu kutja mu na oconstituency ndji nanena okuza korukondwa rwehi rOvambo. Kehi ya ingo omatero wokutja vi, ovandu mbo mbe tura mbo ve raera kutja eṋe tji mwe tu pe orukondwa ndo atu nanene kehi retu, okutja eṋe mamu rire ozosoromana. Okutja otjiṋa ami kwami tji ndji pa ouzeu, mena rokutja kapa sere okukara okutja omundu ngu nanena mbo a ha itavererwa mongaro pe ri, ku ze tji wa tanauka okurara ondonyo omuano mbwi, ove otji mo rire omunane, Ami kwami ona ndjo huurire, nu omundu ndji mo vanga kutja i ha kara po, orondu parwe omundu mo munu kutja mai kaeta ovita vyehi oritjavari. Ovita mbi twa kara na vyo ozombura ozengi, ehi, okukara novandu kaaṋi momake, ovandu kaaṋi okuhina ehi. Omundu ngo ngu hi nehi, eye kombunda mo kambura kutja mutu kamaa mwina, mutu ma utu okuripura kutja ongwaye tji mba ye kehi. Orondu indi ehi arihe ri kakotora ovita nai, ra etu okutja omundu ngwina ke nehi, nu ngwina orive ngu nehi. Omundu tji mo hungire okutwa pehi uriri, ovita vya Namibia vya zire pokutja ehi ra ri mOvawapo oveni porwao. Ra ri movandu mbo Ovawapo mba ri nehi, ndi ve ripera oveni noho. Ovandu tjaa tu karwa ehi ndi, aatu tja okuvaza ovazorondu tji ve hi na ro. Nambano tjinga re ya ra kotoka movazorondu nai, ri novazorondu tjiva, ovazorondu tjiva mba tjiva kave nehi. Poo kave nehi. Nu omambo omundu mo sokuhungira ouatjiri kutja vi, angarire ovandu mba ri kombongarero yomueze outja 11 mba, poo kutja omueze outja ngapi mombura ndja zu ko, ndja ri nopresidenta omutjiunikwa Pohamba mehi rOvambo motjirongo Ongwediva. Maku wa hungirire nawa movanane wozombongarero mba, ovanane wombazu avehe mba ri ko, okutja eṋe pu mu ri eṋu mbo tjapo ngaa mu tja mu nehi, ehi kari reṋu, ehi orohoromende. Nambano me vanga okutona kokaṋa karwe, orupa romahongero. Orupa romahongero mehi ndi Okaoko, ami tji me hungirire mu ingo Okaoko mu mbi ri, nu mbi hungirire morupa rwOpupa, ami mu mbi ri okansela. Orupa oruihamise rotjiuru tjomundu. Orondu omundu u ripura nawa kutja vi, omuatje okusokurihonga, ma sokurara omara omawa, ma sokurya nawa, ma sokumuna oviṋa vyokuhongerwa mbya yenena. Munda mbwi omundu tji mo hungire okutwa ko nokuisa ko ozoskole nḓe ri mEpupa, maze vaza po 20 notjihupe, inḓo ozoskole ozenene otja tji ze ri. Posi ya mu inḓo 20 notjihupe nḓo, tji wa twa ko nokuisa ko, mu na imwe uriri ndja tungwa mo 1976. Ondji ri oskole ya Kangwati, ondji nohostela. Pu ya yandjerere poo pu ya yenenisire okutja ohostela ndjo poo okoseisa ndjo mai kara novanatje 150. Avehe tji wa twa kumwe ovazandu novakazona. Okutja ozoskole nḓo nao, ozoskole nḓo azehe nḓo, kaze na hostela. Indji ndji mai ngara i nohostela ndjo oya Kangwati ndjo, ovanatje kave yenene, orondu ya tungwa ozombura ngahino 40 notjihupe nḓa kapita. Omozoskole nḓo azehe nḓo, kwa wezirwe ombura ndja zu ko okaskole kemwe Okahandungu, ku ka perwe ohostela, nohostela ndjo noho, otja kwami kai ya yenena. Okutja ozoskole nḓe na azehe 10 notjihupe ngahino 18 poo 10 na tjike, ovanatje ve kara morutjindo ngamwa eyuva arihe. Ve ya Osondaha, ave yaruka kozonjawo Oritjatano arihe, nangarire kutja mave ya kutjanga oexamen muhuka Omandaha. Tjandje indjo Osondaha mave sokuya okuza kozonganda. Tjamba ovanatje otji ve hi na omariro. Omundu otji u himwa noho kutja, ii, omundu otjo itavera tjiri okutja ngahino katu na tjimariva moNamibia. Posi ya ove omundu tji wa kazuva ingo omangete wovimariva nge toorwa moNamibia, ihe otjingi tjotjimariva tji tji sutwa movandu vengapi, nomangete wovimariva nge tendeka okutunga oruveze kaaṋi, ngunda amu na ovandu vemwe moNamibia nga mba mbe hupa kehi yousyona. Okutja omahongero moruveze rwetu ndwi rwa Kaoko ndwi, otji ye ri omahimise ngunda eye nga mba nga nai. Omundu tji ma vanga kutja tji ri pe utwe ondambo omuano warwe, ozoskole nḓo ze mune ozohostela, poo nandarire tji za hanewa mokati, ohinga yazo okutja ze mune ozohostela mu mamu yenene okurara ovanatje, nu ve rye nawa, ve rare nawa. Okukapita ousupi, omundu mo vanga okuyenda kouveruke wina. Ouveruke imbwi kau na muputu omuini omuzorundu, nandarire ingo omusuko ngo wOmundoitji ngwi, tji ma vanga, nga yende nambano nai potjipangero, a katare ovandu mba rara po kutja ovandu vengapi. A katare omuini uriri potjipangero mbo kutja ovandu mbe ri po nai vengapi, okupangwa okuza omuhuka, ovandu mba ve pangwa ngandu tji va karara. Pu mape hee kutja ngahino tu nouzeu, ndovazu ouzeu mOpuwo oini, oyo ndji ri otjihuro otjinene tja Kunene, Opuwo otjihuro otjinene tja Kunene, posi ya ovandu potjipangero mbo ve pangwa, ave karara, ave kotoka, muhuka noho ave yaruka, kave manukire, Ndovazu mopuwo mu ri nao, mo ripura vi novirongo mbyo vyarwe mbi ri pendje ya Opuwo? Okutja tji ku nouzeu wovandu mbe ha yenene okumuna ozombatero momunda wouveruke. Eṱe noho opu tu ṋiṋikiza kutja vi, ngape kare ombatero imwe oyovandu poo oyohoromende okuvasisa otjipangero koṋa ku ku novandu novivatere mbya yenena. Eyuva rimwe mwe ya mokapangero, tjimuna okapangero kemwe kaTjimuhaka mbo. Ove tji mo ya mbo omundu ma tja ii, okakerini ko kongo pu ke ri, posi ya kamu na miti. Ovandu tji ve ya mbo ave rara ve uhara, muhuka ve yaruka, ingo okapangero avihe omiti kavi mo. Omundu umwe wa ihamwa tjinene, ma hepa otransport yokuya kotjipangero tjinene kOpuwo, kako, otjitoore katji po. Okutja momunda mbo wouveruke mbwi, otji tu ri mongaro yomundu ndji u hi na okuzera kutja tjiri ehi nda kutuka retu oveni mari yenene okukara nouzeu mba sana ngo, indu tji aatu kara aatu ha zeri, poo aatu munu kutja, omena rokutja matu pangwa ovahuure, nambano tji u himwa, indu tji mo pangwa omundu woye omuini, tji u kara kehi yongaro ndja sana ngo. Eṱe tu novandu vetu ovakwatera mbe ri moNamibia muno, ve novandu omihoko vyawo mbi ri moAngola. Ovandu mba mbe nomuhoko mbu ri koAngola, e ri muno moNamibia, ma sokuza muno mwi, a i konḓiro yovandu vaye mbe ri koAngola, neṱe tu nombazu yetu ndji tu kambura kutja ohoromende yetu ya Namibia ya itavera ongaro yombazu yovandu. Ove tji wa zu mbo okuyenda koAngola, konḓiro yomuhoko mbo, mo sokukambura omayuva omengi okuyenda, mo sokukaza mozonganda nḓo okuyarura onḓiro ndjo koṋa ku kwa kwatwa ovandu mbo wonganda ku wa i, pe nomayuva nge kara. Posi ya ongaro ndji ri po i tja, tjinga mo i ingo kutja kambura omayuva 10. Okutja omayuva 10 nga u sokuvaza, u sokukotokera pokati, na ihi otjirongo hi ku ku nonḓiro au hi ya vaza. Omuano katjinge wovandu mbe za koAngola okuye kupaka ovandu vawo muno mbe ri nguno. Katu nomuano warwe toho. Ovandu otji twa ri, eṱe tji atu heya atu tja, ozohoromende inḓo ozohuure onḓa haṋa omahi wetu, okutja ovandu mbe ri munda mbwina ve sewe munda mbwina, mbe ri munda mbwina ve sewe munda mbwina, ave ri omuhoko kumwe. Nambano nai tji mo tara tjina hi ya mutu wa tja kapita imbo ovahuure. Mena rokutja vi, ongaro ndji ri po, indji ozombapira poo yomausemba ngu u pewa, kuza twende omayuva 10, okukapaka nokukotoka, ko na tjitoore, munda mbwina kaku na ovandu, ovirongo kavi ri popezu, u kaondja ouyendo oure, mo sokukavaza kombunda omueze poo kombunda oviveke, mo sokukaungura avihe mbi ungurwa otja kombazu yeṋu, ko ungura kaparukaze, mo sokukaisa ko ovinamuinyo, omundu ngahino woye ngwa ṱu, mo sokukahita ozongombe. Ozongombe nḓo tji maze ya pomuronga, pe novapolise nOvaangola, mo sokusuta ko ozongombe tjiwa kutja ze konde nguno, tjamba nambano ozongombe ze kara mbo kehi yokondorora ndji mai tjiti kutja inḓo ozongombe nḓo kombunda u sokukezesa, ze sokuyaruka koAngola ove omuini u konde nguno, poo ove u kature po inḓo ozongombe nḓo, imbi mbi wa ri na vyo nguno vi pandjare. Mutu nangeṱa mba, ombu ri omutjemo okuzira kwami ngu mbi ri okansela yomunda wa Pupa, nu mbi ri kamwaha ku kangamwa auhe ngu me ndji ṋanga okutja imbi mbi mba hungire mbi, tu twe otjitiha pokati, tu hungire, hi na kuhungirira kehi yokuvaka, hi na kuhungirira kehi yokuyamba omundu, okutja ndangi ku ingo ngeṱa mbo.